Pues ya estaría. Estamos en directo. Ahora solo me hace falta poner ahora el de este. Espérate un segundo. Que es que estoy aún en preparándolo todo así, todo ahí. Para que veáis que soy totalmente real. Oh, se ha caído, se fue. Oh, se fue, tío. Se me ha ido. Qué mamonazo. Vale. Está volvió. Se ve que a la que conectas el mando en el PC, ¡pam! Salta. Mira, estas cosas con que soy un puto pato en tema de directos. Y mira que llevo tiempo haciendo, de. No directo en sí, sino. Como. Bueno, ya me entenderéis. En fin, vamos a seguir con nuestro compañero y amigo Clive. Hostia, me mola mucho la portada esta. Me mola mucho esta portada. La otra no tanto, pero esta está muy guapa. Mucho. Vamos a continuar. Vale, no. Quiero mirar una cosa. A ver si me dejaba salir. Es que a ver si me dejaba salir. Pero veo que no. Entonces, tengo que hacer unas misiones secundarias en concreto para seguir. No, a ver, sí. Jaja. ちょっとした仕掛けを考えてるんだが、こいつがなかなかうまくいかなくてな。 さて、クライブ・ロズフィールド、お前あそこで何をしてた？ ザンブレク公国軍のベアラーなんだろう。だとしたら戦場の混乱に乗じたドミナント暗殺、およそそんなところか。 殺そうとして気づいた。なぜ彼女が。それであの子を助けるために仲間を切って一緒に逃げようとしたが、ベアラーが任務を放棄すりゃ極刑と決まってる。逃げたところでその刻印だ。いずれは軍の耳にも入るだろう。大した連絡ぶりだな、ロズフィールド卿。 Que he podido ver en. Bueno, feliz San Juan a todos, por cierto. ¿Qué es lo que se llama? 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 ¿Qué es lo だがこんなことしてりゃ国から目をつけられちまう。ここの連中を守るために一人でも多くの腕利きが必要でね。力を貸してくれないか、クライブ。 指導だったな。彼女のことを任せていいか。弟の仇を討つまでは何も考えられない。仇？もう一体の火の召喚獣、それを狩るドミナントを探している。
火の召喚獣に2体目がいた。噂は事実だってのか。あの日俺は弟に生かされた。だから泥水をすすってでも生きてきた。弟のジョシアの仇を討つためだけに生きてきたんだ。奴らの監視から逃れることができた。今しかない。これがきっと最後の機会だろう。最後の。ならもう少し付き合え。仲間にはなれない。最後まで聞け。ゲシゲシ。ザンブレクのロストウィングという村にコートから逃れたベアラーたちが集まってる。そこに火のドミナントらしき奴がいると知らせがあった。本当か？おい、言ってたよ。どうだ、付き合うか？仇が見つかるまでだ。支度を急げよ。大広間に行きゃ誰かいるだろう。手を貸してもらえ。いいな。ごちそうさまでした。Pensaba que la nave, la nave principal era, era otra cosa. Ah, anta, Chido が連れてきた。Mira, aquí está otro. 確かグッズと言ったな。これから外へ出る。支度をできる場所はあるか。ばあさんの店と火事場があるよ。ばあさんは取り込み中だし、火事場が先だね。この奥にあるから。火事場か、行ってみよう。待って、これを持っていくといいよ。火事師のブラックソーンはお酒が大好きなんだ。多分これで話を聞いてくれる。あんたがブラックソーンか。だったらなんだ。用がないならさっさと失せろ。シドとロストウィングに向かう。その前に装備を整えたい。知らねえ野郎のためになんだって俺が働かなきゃならん。そういうことか。届け物だ。なるほど、あいつの入れ知恵だな。仕方ない、人肌脱いでやるか。どれ、ザンブレクのベアラー兵ってのは愛も変わらずひどい装備をしてやがる。まあ今日だけは特別だ。ありものでこしらえてやるよ。Los herreros pueden crear nuevas piezas de equipo y mejorar las que ya tienes si dispones de diseños y materiales necesarios. Selecciona la pieza del equipo que quieras y mantén pulsado X para fabricarla o mejorarla. Pues te mejoramos. Coisa es que no da chinda. Jikai kara, sozai wa teme de motte koi. On ni kiru. Shido ni furimawasaren yo.せいぜい頑張んな。あべ。Cuando haya nuevos objetos。Que puedes comprar en el bazar de Carron y fabricar en el martillo negro, se mostrará un aviso en la esquina superior derecha de la pantalla. Además, junto a su icono se muestra sobre el personaje correspondiente o el mapa de la zona. Aparecerá un símbolo que indica el cambio.Durante el transcurso de la historia se mostrarán otros tantos avisos sobre misiones, cartas, personajes y mucho más. Cartas. Guts ni leo yo ka. No, ¿dó está? ¿Dore ga hoshi? Espada mejor. Mira esto de los sueños.
たな。助かったよ。装備が整った。そう。よかった。着いたぞ。もう少しだ。その辺を開けてくれ。やれ、今日も怪我人が絶えないな。誰か手が空いてるやつ、水を持ってきてくれ。お願い行くよ。あっちをお願い、水を汲んでくるから。おい、待て。まったく、なんだって言うんだ。彼らはザンブレクのベアラーを保護したのさ。主が変わってひどい扱いを受けていたようだ。こいつは治療が必要だな。すまんが、タルヤを呼んできてもらえるか。上の階の医務室にいる。頼む、急いでくれ。タルヤ、あの医者のことか。あら、お見舞いなら別の機会にどうぞ。彼女眠ってるから。いや、あんたを呼びに来た。保護したベアラーを見てもらいたいそうだ。患者はどこ？ああ、下の広間に。これで大丈夫ね。患者を医務室に運んで。今日は大忙しだわ。Hostia, me acabo de fijar de que la, tiene la cicatriz de que se han quitado la, la marca, ¿no? Parece ser. Parece ser. Arigato yo.ベアラーを保護するときはいつも怪我人が。今回はまだうまく助けられた方さ。もっとひどいときもある。お前さんか、シドが連れてきたのは。俺はオットーだ。ここのことなら何でも聞いてくれ。出かける支度をしている。あとは道具を揃えるだけだ。ならカローンばあさんだな。声をかけてみろ。ああ、そうする。助かったぜ。礼はまた今度。ここに居つくつもりはない。礼は不要だ。そう言うなよ。助けられりゃ恩に報いるってのがここの流儀なんでね。Con una marca verde, sobre ellos en una misión secundaria. La historia principal en rojo, las misiones secundarias en color verde. Podemos hacer hasta tres misiones secundarias. En el reparto de las crónicas de menú principal, puedes elegir la misión que quieres priorizar para que tus objetivos se muestren en pantalla. Al seleccionar la misión, pulsa X, podrás marcar y desmarcarla. Memorándum de base, orquestón, puedes acceder a ambas con el chocobo gordo. Parecen marcadas en el mapa, puedes pulsar.助け合いか。チョコボゴルド、チャル。チョコボゴルド。トランスフォーマス、ロシア、リネス、リア、ラッコン。あんたがカロンか。
いくらか道具を融通してほしい。ご挨拶だね。まずは名乗ったらどうだ、新エリ。クライブだ。お前さん、あの子の飼い主だそうじゃないか。シドが拾ってきてからというもの、私が毎日餌をやってたのさ。これからはあんたがちゃんと面倒見てやんな。もう一人にするんじゃないよ。ああ、分かってる。トルガルが世話になったな。感謝するなら言葉よりも金をお出し。私は商人の端くれだ。金さえ出しゃそれなりのものを売ってやる。さて、道具がいるようなんだろう。ああ、何が欲しいんだい。Habla con ellos para comprar y vender toda clase de objetos y piezas de equipo. Su mercancía va cambiando conforme progresa la historia. Así que no olvides comprobar su género cada cierto tiempo. Ay, esta voz de locutor tan buena que me ha salido aquí. En realidad no quiero nada. ¿Cuánto alquiler? Ah, vale, está abajo. No habrá ningún voy a mirarlo, algún trofeo que sea del tema de tener todo el equipo, ¿no? ¡Oh! ¡Hostia! ¡Dragon Ball! ¡Loco! ¡Luz, fuego, destrucción! ¡Hostia, qué bueno! Bueno, en catalán sería Jung, Fog y Destrucción. ¡Hostia, qué bueno, tío! No, no tiene pinta, ¿eh? A ver, de los últimos, normalmente suelen estar en los últimos. Hostia, por haber terminado el juego en modo Final Fantasy. Esto no es. Por haber visitado todas las zonas de cada mapa. Nada. No hay nada. Bueno, aún así. Con que al final el equipo se puede ir mejorando. Todo y tada cuyo. Venga. Con una tokoruka. Domo. Sí, estoy tieso. なんだ、腹でも減ったのかい。飼い主からもらいなよ。クライブだったか。これもきっと何かの縁だ。あの小袋を一つあんたにくれてやる。余計に仕入れちまって困ってたのさ。ありがとう。ありがとう。今後とも。コーヒー君に。シナトルガル。と、アミゴフィエル。pero no le dices así a mi perro, pobrecillo. Hacer el monito de arete. Arete. En él tienes a tu disposición varias opciones que se irán desbloqueando conforme avance la historia. En el modo de entrenamiento podrás practicar todo tipo de acciones en combate. ¡Anda! Hostia, me obliga a entrenar. Bueno, venga, va. De alguna manera, en cierto modo, entiendo que sea tutorial y tal, pero hostia, un poco de. En este modo podrás practicar todo tipo de acciones en combate de misiones enemigos. También puedes aprender, mejorar y cambiar las habilidades a tu gusto. Así como ajustar varios parámetros de combate a opciones de entrenamiento, por tanto, te permitirá practicar el modelo. Vamos, que es el típico modo práctico de, la de los juegos de lucha. ¿Qué?
supongo que puedo salir del entrenamiento, ¿no? Sí, es el típico modo de lucha de toda la vida. ¿Shitaku? ¿Mata dekakeru no kai, Shido? Moteru otoko wa isogashii no sa, Karonba-san. Soyu koto ni shitoite yaru yo. Ikuzo. Ah. Hostia, el Torgal tiene ataques eléctricos. Puedes desplazarte al instante en aquellos obeliscos que hayas activado desde el aparato del mapa. Bueno, apartado. He dicho aparato. Mech. Al que puedes acceder desde el menú principal o controlar la zona. Siguen desbloqueando nuevas ubicaciones conforme avances en la historia y explores el mundo para descubrir nuevos obeliscos. Ah, hostia, hay mazmorras y todo. Vale. En la ubicación actual, por lo que estoy viendo, tengo la señal de misión secundaria. Vamos a seguir con la historia. A ver si vemos a Jill. Pobrecilla. また口に入りやがった。なぜクリスタルロードを使わない。仮にもお尋ね者なんでね。大それと大街道を通るわけにも。行かないだろう。まったく、ここは自慢の抜け道だったんだがな。各地で黒の一帯が広がっている。そんな中でも、この辺りは緑が豊かだ。 虫も多くなる。もうすぐザンブレクリオに入る。気が引けるか。いいや。ならいい。狩りを教え込んだからな。一緒に旅すりゃ心強い。頼むぞ、トルガル。さあ、日暮れ前に森を抜けちまおう。 Hostia, no tengo ningún tipo de bestiario ni nada por el estilo. Busca el dominante. A ver, ¿cómo te has contado? Puedes luchar junto a él. Ah, la mordedura, cura, embestida. Equipar el accesorio y tocar a la. ¡Hala! あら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 あ
っちだ。降りてこい。うわ、早速のお出ましだ。片付けるぞ。今のはまさか北部の主じゃないか。黒の一帯が北部で広がってると聞く。奴は餌を求めて南下してきたのか。参ったね。ここらもすっかり物騒になっちまった。先へ進むしかないんだろう。おっと、気をつけろよ。この辺は花に化けた魔物が出るからな。そういうことは早く言え。先導ご苦労。おかげで進めるよ。では遠慮なく。空の文明の遺跡がここにも。ここらには似たようなのがたくさんある。あれが空に浮いてたなんてな。ここまで来ればもう少しだ。抜けちまおう。行くぞ。こっちだ。
hemos sacado con Miles al dragoncete. Madre de Dios. Yare, yare. Omoanu yama ga haichimatta na. Pero no había agua ahí abajo.嘘だろう、まったく。道が塞がっちまってる。こんなところに抜け道が。ありがとう、トルガル。いい子だ。Están puestos ahí para frenar. Hidoi chiranyoi da. Hokuro no mushi ni shikazu ka? Ima! Sore!息ついたか。シド、今のうちに。ああ、そうしよう。Aquí tiene que haber un jefe. ライブやるぞ。ああ、分かってる。結局こうなるとはな。ちなみに抜け道じゃないのか。そういうさっきまでの話だ。まあ、お手並み拝見といくか。
間のかかる。ドミナントだったのか。ああ、そうだ。何の因果か召喚獣ラムーに目覚めた。この老体じゃそうそう使えんがね。じゃあラム。シド。ドミナントとベアラーを保護していると言ったな。目的は何だ。なあクライブ、ドミナントとベアラは人と何が違う。ドミナントは宿した召喚獣の力を使うことができる。ベアラはクリスタルを介さずに魔法を使うことができる。ただそれだけだろう。それだけで俺たちは人として扱われず、人として生きることも許されない。だから数を集めて抵抗しようとでも。お前くらい若けりゃそういう気も起きたかもしれないがな、俺はただ人と同じように死を迎えたいだけなのさ。うん。Es majísimo, tío.Súper majo. A ver si se va esto y puedo hacer una captura. No. A ver si hacen alguna animación de estas de... en la espera. Estoy así moviendo la mano. Mirando a los dedos. Hostia, bueno, bueno, bueno. Está bien, está bien.クライブ、お前こそ火のドミナントを見つけて何をするつもりだ。殺すだけだ。あんたの話はわからんでもない。だがもし奴をかばうなら容赦しない。弟の仇なんだろ。分かってるさ。ラリデアが終わた。Ah, sí, puedo desplazarme. Hostia, vale.行くぞクライブ。もし道に迷ったら水の流れを遡れ。水か。分かった。
de nivel. Pero un segundo. Fichas. Vale. Estoy muy, muy, muy bien apalancado. ところに、はい、あ、それで、この先にいる。ロストウィングに奴らを集めた。よくやった。行くぞ。待ってくれ。約束の金は。我が主は何より忠義に熱いお方でね。仲間を売るような輩に払う金はないってさ。ベネディクタ・ハーマン、ウォールードの暗部を担う女だ。今なら抑えられるが。誰だ貴様ら、ザンブレク兵か。おい、片付けるぞ。
emblema de poder, distinto que comparan los poderes reservados de cabo combate. Se cuenta que el orgullo incrementa el ataque en 7. ザンブレク兵か。 まあ、そのなりじゃな。 それにしても、ナイト様ってのは伊達じゃない。 フェニックスの祝福のおかげか。 フェニックス、火の召喚獣。 それがもう一体現れるなんてな。 疑ってるのか。 世界をなす8つの要素に その守護者たる召喚獣は1体ずつ。 この言い伝えを信じるなら 火の召喚獣はフェニックスだけのはずだ。 大体ドミナントはそう簡単に生まれるもんじゃない。 先代が死んでから長いこと現れんことすらある。だが嘘だとも思っちゃいないぜ。火のドミナントに会えば少しは真実に近づけるだろうが、さてどうなることか。 奴らが向かったのはロストウィングだ。急ごう、日も暮れる。この死体はどうする。ほっとけ、いただくもんはいただいた。<笑>あれ、モードファシーデサフィオ。 Ahora puedes jugar en modo fácil desafío desde el monolito de arte. En el modo fase podrás rejugar cualquier fase que hayas completado con el nivel, equipo y habilidades actuales. Y en el modo desafío podrás rejugar cualquier fase que hayas completado para obtener una puntuación según tu desempeño en combate. Buah. Estoy a puntito de... colinas. Hostia, podría hacer un directo del diablo también. Que lo tengo pendiente. すっかり日が暮れちまった。だがここからなら近い。ロストウィングはあの遺跡のふもとに。話によれば。 あれは飛空艇の遺跡なんだろう。大昔に空をかけた船の慣れの果てか。本当にあそこに火のドミナントはいるんだろうな。そればかりは仲間を信じるほかない。嫌な予感がする。行こう。 Para activar el obelisco podrás desplazarte rápidamente en ese lugar de mapa mundial del apartado mapa mundial número principal. Vale. O sea, en cada zona tiene un silencio perturbador. Si me doy la vuelta, podría tirar para atrás. Sí, vale. Ya está. Me quería ver esa zona. Así se puede. Estos temas de zonas me recuerda mucho al Tales of Aris. Ahora sí, me parece un puto jugazo. Vale, ahora borro más. Esto es nuevo. Shido, Aleo. Yojinshiro. ここから先へ通すわけにはいかん。
ストウィングで何を。ろくなことじゃないのは確かだ。クライム、急ぐぞ。奴らの姿がない。こんな時間とはいえ、村人を一人も見かけんとは。一足遅かったか。これからどうする。まずは仲間と合流だ。ばらけて探すとしよう。どうやって知らせるんだ。そうだな、叫べ。指導の仲間か。慎重に探さなければ。どこかに人の気配はないのか。こっちは俺が探す。お前は向こうを頼む。どうした？大丈夫か？心配ない。俺はそう、ザンブレクの兵士だ。村のみんなを助けに来た。みんながどこに行ったか教えてくれるか。教会の方に連れて行かれたの。わかった、教会だな。必ず助けるから。君はこの辺りで隠れているんだ。教会か。おい、このままほっといたら死んじまうぞ。静かにしろ、貴様。来たのか、シュド。下がってろ。一体なんだ。クライム。来てくれると思ったぜ。生きてたか、ガブ。なんとかな。だけどこいつらをかくまうので精一杯だった。本当に叫ぶなんて。大丈夫、味方だ。これだけか。いや、もっといたんだが、疲
少し前に何人かのベアラーが連れて行かれちまったよ。火の富なんとは。ああ、その中にいたかもしれないけど。仲間の元に逃げるつもりか。クライム、奴を追え。知らせはまだありません。ですが女を捕らえています。まもなく奴も抑えられるでしょう。上等だ。残りのベアラーはノルバーンを落とした部隊に引き渡しました。交渉の手札にも使えるだろう。くれぐれも壊すなでしょ。ご心配なく伝えてありますよ。さあ、前祝いだ。みんな飲めよ。もらおう。我らのベネディクタ様に、我が王に、我が王に。なんだ、こんなもので酔えってのか。ふぬけどもから巻き上げた最高級のお酒ですぜ。ベネディクタ様、ザンブレク陛下。ネズミ一匹負けないとは使えんやつだ。やめてくれ。その兵装は貴様ザンブレクのベアラーか。いいぞ、物は試しだ。ほう、
にしてはなかなかやる見込みがあるぞ。クライブ。試してみるものだな。ネズミの親玉はやはりお前だったか。久しぶりだな、ベネディクター。シド、いやシドルファス、答えろ。なぜ我らウォールードを裏切った？問いに答えろ、必勝殿。なに、お前たちのやり方に嫌気がさしたのさ。こそこそとベアラーたちを抱え込んでいるのは知っている。何のためだ？お前には関係ない。ベネディクタ様、例のドミノントを捕らえました。間の悪い奴に。逃げられたか。行き先の検討は？いや、一度ロストウィングへ戻る。村の連中から話を聞こう。だがこのまま奴らはガブに追わせた。あいつは特別鼻が利くんだ。任せとけ。それじゃあ奴らは最初からドミナントを探して？ああ、そうさ。まったくいい迷惑だよ。俺たちがかくまってるんじゃないかって脅されてよ。なあ。まあ連中もしばらくしたら何人か連れ出してどこかに行っちまったかね。そのまま教会で監視されていたのか。災難だったな。だが俺たちのところに来てたらこんな目には合わなかったんだぞ。誘ってくれたことはみんな感謝してる。ここが好きなんだ。必要なものがあれば言ってくれ。そうかい、ありがとうよ。おゆかな勇気士を知ってるかい。その名はリオン・ルサージュ教他の英雄は千の竜を従え、百万の敵兵を蹴散らした。槍は大地をも貫き、翼は天を駆け巡る。まあクライブ、仇を討った後はどうする？13年前、俺は守ると誓った弟を目の前で殺された。守れなかった。だからせめてもの手向けとして奴をこの手で殺す。それ以外のことはどうだっていい。因果、それがお前の生きる糧か。戦に長けたザンブレク公国だろうと、所詮増票は増票。
アリどもが守る砦など造作なく落ちる。わざわざ私が出るまでもなかったか。いくら銀融詩人が称える召喚獣バハムートを抱える峡谷といえど、うちに入ってしまえば案外脆いのかもしれない。それにしてもなぜ抵抗しない。お前にも力が宿っているんだろう。フェニックスを倒したほどのな。クリスタルの枷があるとはいえ逃げ出すことなどたやすかろうに。Está vivo。いつまで黙ってるつもりだ。同志になれ。お前ほどのものなら我々は相応の待遇で迎えよう。マルガラス様なりません。ゆっくりと考えることだ。あとは任せる。クライブ、起きろ、ガブだ。ノルバーンが。ザンブレク有数の剣才だったんだが、すでに奴らの手に落ちてるようだ。連れてかれたベアラーたちは多分そこだろう。ベネディクタたちはドミナントを狙ってた。戦のためじゃない。となると手駒の兵もそう分散できないはずだ。火のドミナントも。俺はベアラーを救助する。お前はドミナントを探せ。で俺はどうする。いい質問だガブ。砦から逃げたベアラーを集めこの村まで誘導してくれ。そっちの新入りに任せりゃいいだろう。闇夜の中でベアラーたちを探すにはお前の鼻が必要なんだ。頼むガブ、お前にしかできない。そう仕方ねえな。じゃあ先に砦の周辺を調べておくか。迷惑かけんなよ。分かってる。シド、俺たちも。いや、まだだ。決行は明日の夜に。どうして。今出発しても着く頃には夜が明けちまう。忍び込むには分が悪すぎる。お前だってせっかくの機会を保護にしたくはないだろう。奴らもすぐには動かん。今夜は休め。いいな。ああ。Me declaro fan incondicional de Sid. O sea, a la mampara de la noche. Los objetos de disponibles en la sala cara, una especie de equipamiento de item, puedes fabricar un martillo negro más contento por favor, por eso, etc. そうと決まれば話をつけておくか。誰に。簡単っていけすかない男だ。やつを探そう。元気そうだな、カンタン。明日まで世話になるぞ。好きにしやがれ。
そっちの足切りか。こいつか。まあそんなところだ。カンタンはこのロストウィングを仕切っててな、俺たちの協力者だ。協力？ベアラを保護してるってことか。あんた以外にもそんな活動してる奴がいるとは。よくやるもんだ。ザンブレク領の中だってのに。勝ってやってるだけさ。俺の用事が終わるまでな。村が襲われた時、あんたは火のドミナントを見たのか。いや、俺とは別のところで囚われてたみたいだが。残念だ。それらしいやつを見たってのが何人かいるから話を聞いてみりゃいい。ベアラーの刻印が気になるか。ベアラーに話す口はない。ベアラーに貸す耳もない。確かにベアラーってのは主の許可なしに喋ることを禁じられてる。国に雇われてるベアラー兵もその裁量は最小限。だがまあ手を貸してやらんでもない。お前はシドの連れだからな。こいつを持ってけ。ここの連中に見せりゃ答えてくれるだろうさ。それじゃせいぜい基盤な。カンタンは酒場のマスターってだけじゃない。この村の主で掟だ。主で掟？お前のもらったブローチはその主に認められた証ってところさ。主が口を聞いたとなりゃ相手がベアラーだろうが話を聞いてくれる。そら一眠りする前に手分けして火のドミナントのことを調べるぞ。住人に話を聞いてみるか。そう、火のドミナントだ。そのブローチ。ほう、マスターにも目をかけられてるのか。あんたシドのところの新入りだろ。同志がガブに世話になった。礼を言っておいてくれ。それでこんな夜更けに一体何のようだい。火のドミナントを探している。知っていることを教えてくれ。あの中に火の魔法を使うやつはいたらしいが、ドミナントかどうかまではウォールウッドの連中は花からドミナントだと見ていたようだがね。姿を見ていないか。俺は見ていない。だけど同志が何人か一緒に捕まってたはずさ。ありがとう。へえ、ブローチをもらってるなんて。マスターもあんたに感謝してんだね。確かに今日は本当に助かったよ。シドやあんたが来てくれなかったらと思うと。一つ聞きたい。火のドミナントを見かけたか。ああ、最初のうちは一緒に捕まってた。顔はよく見てないが、ローブ姿の若い男だったと思う。他に何か覚えていることは。女の従者を連れてたよ。途中で別れちまったから私にはこれくらいしか。十分だ、助かった。一旦シドに報告するか。
クライブ、何か分かったか。ローブ姿の若い男に従者の女。なるほど、話がつながったぜ。どういう意味だ。火のドミナント、やつがおとなしくしていた理由さ。女が一人先に捕らわれたらしい。おそらくその従者だろう。人質に取られたのか。とはいえそんな状況下でも奴には慌てた様子がなかったって話だ。よほど自分の力に自信があるのか、何にせよ厄介な相手のようだ。実際に顔を拝む前に探っておいてよかったぜ。ああ、今日はここまでにしよう。さすがに休まんと明日に響く。さ、簡単に寝床を借りるぞ。カンタ、空き部屋の床にでも寝ろ。外の町みたいに宿があると思うな。野ざらしよりマシか。ありがとうよ、そうさせてもらう。宿代は防柵の撤去でいい。なんだって。ここを襲ったウォールードの奴らが来て早々街道へ抜ける道を封鎖しやがった。防柵を作るだけ作ってほっぽっていかれたんじゃ、邪魔で邪魔で仕方ねえ。明日日中のうちに片付けておけよ。へいへい。簡単な野郎、さんざこき使いやがって。グライブ、支度はできたか。問題ない。今出れば夜更けにはノルバーン砦に着く。そろそろ出るぞ。ああ、行こう。ノルバーン砦は村の南にあるはずだ。ああ、警戒しつつ行くとしよう。私たち ウォールードがノルバーン砦を抑えたのなら、巡回している兵がいるかもしれん。気をつけろよ。叩きのめすだけだ。
してもあのノルバーン砦が落とされるとは。敵地ど真ん中の砦を落とすよう命じる国王も大概だがな。国王？ウォールードでは全ての戦事が横命で失敗は許されない。連中の腕も相当だが、それほど必死ということだ。悪いな、通らせてもらうぞ。クライブ、見えてきたぞ。あれがノルバーン。なるほど、厄介そうな砦だ。あそこに火のドミナントか。これ以上は騒ぎになるか。正面から乗り込むのは避けた方がいいな。砦につながる古い地下水道がある。そこなら奴らも気づいてないだろう。シド、弟の仇を討つため俺はここにいる。あんたはなぜ危険を冒してベアラを救う？彼らの多くは国の管理下だ。それを人として生きることを許されていないのは何もドミナントやベアラーだけじゃない。俺はせめて誰もが人として死ねる場所を作りたい。それだけだ。だがこの世界にはまだ早い。だから今は一つでもすがれる手があるってことを教えたいだけさ。
のベネディクタって女はどういう。ちょっとした腐れ縁ってやつだよ。やつは風のドミナントだ。もう二度と出くわさないよう祈っとけ。風召喚獣ガルーダか。おい、スルクラやべ、さらけけれりゃもさじり、ペラなのしゃわれたらかんべるティトロポシリトラ。La parte de arriba. La otra parte. Zaraan が落ちた。Uy. これで頭部はオーク族の手に渡ったな。すぐにでも出征いたします。構うな。しかし鉱山はアダマンタイト。あの辺りは磁気黒の一帯に沈む。お前はお前の務めを果たせばよい。はい、御意に。黒の一帯は刻々と大地を蝕む。辺境のエーテル枯渇は深刻だ。もはやマザークリスタルの周辺領域でしか国が立ち行かん。マザークリスタルをめぐる戦が激しくなればやがて祭りごとも疲弊し、国が内側から怖いよ。だから急ぐのですね。そう、ドミナントを抑える。力を持つ者を集め、マザークリスタルのもとに新たな秩序を築く。そのために世界をあるべき姿に戻す。あの男さえ裏切らなければもっと早く。まだ忘れられないのか。まさかこの私の忠を疑うのですか。それともまだ足りない。お前が来た日のことをふと思い出してな。幼いお前はあれの手をしっかと握って離そうとしなかった。そんな昔のことなどとうに忘れました。私にはこの手があればいい。それだけでいいの。いつか全てのものが知るだろう。世界を救うのが一体誰かということを。私の命はあなたのためだけに。Vaya tela. Nesa, 巡回兵が帰ってこない。まさか。どうやらそのようだ、ゲルルフ。ではシドもここに。兵どもを使って奴を礼拝堂に誘い込め。私が相手をする。うん。来たか、シドルファス。火の魔法をそんな風に。お前案外
器用だな。確かこの先は地下道に通じているはずだ。ベアラーたちがそこにいるなら話は早いが。ここだな。誰もいない。やっぱりそううまくはいくんか。落とし戸か。手を貸せ。あげるぞ。敵がいる。道はここだけだ。やっちまうぞ。おい、大臣シドが潜り込んだぞ。邪魔するぞ。片付けるぞ。どっかに道は。ダメだ。こっちは進めそうにない。他の道を探そう。だな。ここからなら。なんとも大胆だね。ザンブレクの警備兵は皆殺しってところか。完全にウォールードの手の内だな。
体だけでこの砦を落とすなんてな、ベネディクトめ、大したもんだ。奴ら仲間を呼ぶ気だ。どうぞ。それにしたってやけに静かだ。随分派手にやったもんだ。こんな夜更けにお祈りか。異国の神にすがるほど私が飢えてるように見えるのか。お前を待っていた。頼んだ覚えはないが、まんまと誘い込まれたか。なら話が早い。ベアラート妃のドミナントを渡せ。できん相談だな。ドミナントはこれからの世界に必要になる。シド、ウォールードへ戻ってこい。バルナバス様と新たな世界を作ろう。もう一度共に歩むんだ。新たな世界？そいつには賛成だ。だが俺はお前たちとつるむ気はない。奴が高々と掲げる得体の知れない理想にだけは踊らされたくないんでね、うん、バルナバス様に命を救われた恩を忘れたのか。忠義のかけらもない知れ者が。俺は奴の奴隷にはならない。
お前のようにはな。貴様に何がわかると言うんだ。そうさ、お前の本当の望みはわからないよ。それでもいつだったかお前は言った。人として死にたいと。あの言葉だけは真実だと思ってる。もう自分に嘘をつかないでくれ。自分を痛めつけてまで人生を誰かに委ねる必要はないんだ。力だろうが体だろうが使えるものは使う。私はそうやって生きてきた。ベネディクト、これ以上自分を憐れむことを言うな。吉祥殿のご高説か。少しでも期待した私がバカだった。私を憐れんでいるのはお前だ、シドルファス。もううんざりだ。雷のドミナントの説得は諦めざるを得ない。バルナバス様にあだなすならお前はここで殺す。下がれクライム。片付けておけ。Thank you.
今ならまだ間に合う。ベネディクターを追え。奴が火のドミナントを連れてここを離れる前に抑えるんだ。あんたは何、すぐに追いつくさ。分かった。行くぞ、トルガル。